Selver esitleb E-piil ja preemia toetavad Grillfestile sööma. Tere tulemast vaatama juunikuudele saadet sööma, mis sel korral on pühendatud legendaarsele toidufestivalile Grillfest ning tutvustab teile Pärnu kõige maitsvamaid grilliroogasid. Maitsvat vaatamist! Must riietus tänasel päeval ei ole juhuslik valik. Tavaliselt on ikka nii olnud, et kui me siin nädal enne suure grillfesti paigaldust Vallikääru aasal alustame festivali ülespanekuga, siis on ikka pidulikud kamajoomised, siin valged särgid ja kõik lokid ja lipsud lehvivad tuules, aga täna on musta särgi päev. Ja kes oleks võinud ja aasta tagasi seda õudust ja õudu ette kujutada, mis kogu maailmale ja Eesti rahval on osaks saanud ja nüüd on siis jah, asjad seal maal, et kindel on, et suur grillfest toimub siin Pärnus Vallikääru aasal täpselt aasta pärast, nii et täna me kahjuks jah, paigaldust alustada ei saa ja käime mõõdame siin niisama maad ja meenutame kauneid häid aegu. Kuigi täna on õhkond selline kurvavõitu, siis eelnevatel aastatel, mida on olnud kokku 19, on ju ikka nalja ja naeru ka olnud. On nalja ja naeru olnud üle, on olnud üle kogu riigi ja jätkunud välismaale ja kaugemalegi. Ja loodame, et 19. järgneb ikkagi number 20 järgmisel aastal. Suur juubelipidu on tulemas. Ja me tegelikult ikkagi sellel aastal, et Grillfesti lippu kõrgel hoida, siis 4. juulil siin samas Pärnus Vallikääru aasal Viikingi taastusravikeskuse esisel alal teeme Eesti meistrivõistlused grillimises Grillfest. Et me grillilippu ikka hoiame kõrgel, aga seda suurt ja vägevat festivali ja kahjuks oludesunnil see aasta korraldada ei ole võimalik. Meie kui korraldajad, nagu te näete, oleme valmis, aga midagi ole teha. Nii on. Grillfesti idee 20 aastat tagasi. Milline see oli? Grillfesti saamislugu ise on väga lihtne. Sündis autos kahe esimese istme peale. Mina olin roolis Tiitre veistus kõrval. Mõtlesime, et teeks grillipeodeks, sammulisteks Viljandi järve ääres. See on ilus koht, see jäi kohe väikeseks. Siis tuli punti suur ja tuntud grillimeister Sämm. Idee kasvas, nii et 99. aastal Haapsalus Paralepa rannas Jaani päeval maailma suurim Jaani tuli, oli siis selle esimese grillfesti nimi. Saigi teoks ja täna siin Pärnus Vallikääru aasal me oleksime sel nädalal tähistanud 20. toimumiskorda, aga nüüd siis täpselt see sama suur vägev juubelipidu juba siin samas aasta pärast. No nii, ja mina ka, vana Grillfesti unt nagu ma olen, täna mustas, kutsun teid koos Aurisega vaatama üle Grillfestide kõige naljakamaid, kõige maitsvamaid ja kõige toredamaid lugusid läbi aegade. Lähme grillima! Mettas ei ole veel haljendama löönudki, kui juba tehakse plaane jaanipäeva pidamiseks. Nimelt kavatsetakse Haapsallu Paralepa randa jaanipäeval püstitada maailma kõrgeim jaanituli. Samal ajal toimub Haapsalus ka rahvusvaheline grillfestival, kuhu tuleabil siis loodetakse meelitada mitukümmend tuhat inimest. Kaheks päevaks oodatakse Haapsallu Paralepa randa umbes 35 000 inimest. Grillimisvõistlusest osavõtjail tuleb kahe päeva jooksul grillida vähemalt 15 kilogrammi liha. Oma ala spetsialistidest koosnev žürii hindab lisaks maitsele ka serveerimist ja võistkonna üldist esitlemiskunsti. Eesti inimene on juba täna hea grilli, aga kindlasti pärast jaanipäeva on ta tunduvalt parem. Mida? Mida? Kavatsed jaani laupäeval kodus istuda? Selge, ei ole eestlane. Kõik lääne meremaa, kaks päeva järjest pidu panna sõber saa. Pidesi
Eesti rekordid grillvees üritab. Maailma suurima jaani tuleb püstita. Orkestrid meil on parimatest parima. Teie lõbuks hommikuni mängiva. Tere tulemas, sõbrad, grillfestile. Maailma suurimale jaani tulele. Kusem ja teised kokad võidu grillima. Ansamblid järjest mitu päeva mängiva. Nagu sea. Härrase, siga on juba vardas. Tere tulemast Saue mõisa. Grillfest Manor Special. 9. Euroopa barbecue meistrivõistlused 28. ja 29. mail Saue mõisas. Kuula kahte ja võida pidusöök Euroopa parimate kokkade võistluslauas. Nimmale ja nippulele. Sa võtta kaasa kas või kogu. See sellist pidu peetakse vaid aastas kord. See sellist pidu peetakse vaid aastas kord. Tere tulemas sõbram grillfestile. Pärnul on siiralt hea meel, et üks tuntud ja tunnustatud kaubamärke koos kõige sinna juurde kuuluv, aga Grillfest ja Toidufestival on Pärnus tagasi. Et see on üks asju, mille eest me oleme saanud väga palju märkusi paari-kolme aasta eest, et terve rida tuntud ja tunnustatud kultuuriüritusi Pärnust olid vahepeal lahkunud. Ja tegelikult ma seondan öelda, et tänaseks on nad praktiliselt kõik tagasi tulnud ja Grillfest oli võibolla üks viimaseid nende hulgas, kes kelle usalduse võitmiseks meil läks natukene mõnuvära kauem aega, aga mul on siiralt hea meel, et tänaseks päevaks me oleme kokkulepet sõlminud ja mis on eriti oluline minu jaoks see, et tegemist on tõepoolest juba olulise sellise rõhuasetuse muutusega, et mitte lihtsalt grillimine, mis on iga selline lemmiktegevus suvel, vaid tegemist on ikkagi hea toidufestivali koopis sellise laiema tähenduse andmisega sellele festivalile. Ja teisest küljest on seal terve rida võistlusiga noortele välja pakutud ja kolmandaks käisin ka Türil vaatamas selle aastal seda grillfesti ja seal oli tõepoolest minu jaoks uskumatud palju rahvast, nii et see on märk sellest, et see on ka rahva hulgas ja see ongi kõige olulisem oodatud ja tunnustatud üritus ja mul on hea meel, et sellega me saame alustada Pärnus suve veelgi varem, kui me seda sel aastal tegime vähemalt nädala paari jagu. Ehk siin kohal saan öelda, et suvi Pärnus hakkab järgmisel aastal vähemalt 8. juunil, kui on Grillfesti avapäev ja kõik pärnakad, kõik külalised on väga oodatud. Ma usun, et see Pärnu
selline laiem miljöö, mida Pärnu linna ja looduskeskkonnana pakub, on tõepoolest üks kadestamisväärsemaid ja just kui rosinaks selle peal on Grill Fest Pärnus, nii et tere tulemast kõik! Käes on juunikuu ning alanud on Grill Fest. Enne saate vaatamist tuletan teile meelde, et Grill Fest on nauding, mis tekitab sõltuvust. See on ainus uskus liha himu pole mingi pat meie pühamus võib laulda teha valju muusikat Valverännak toimub suvel grillifestivalile seal on usu hullud koos tulnud söögi palvele grilli liha või ka kala keegi siin ei nahuta Eesti mees ja Eesti siga kes neid jõuaks lahuta mingit rikkust me ei vaja meie ahjus on punane kuld anna ainult tuld Pühakud on sool ja pipar, elu veeks on marinaad, grillidest on pidu rõivas, kui on käimas me paraad. Pühas kokaraamatus on kirjas meie elu tõed, kuidas grillida ja chillida ja valmis panna sööd. Mingit rikkust me ei vaja, meie ahjus on punane kuld, anna ainult tuld, anna ainult tuld. Mõned mälestused ei kustu vist kunagi, aga nüüd on aeg minna reklaamipausile ja kui tagasi tuleme, siis on teil võimalus tutvuda Pärnu kõige maitsvamate grilliroogadega. Selver esitleb e-piil ja preemia toetavad. Grillfestile sööma! Selver esitleb e-piil ja preemia toetavad. Grillfestile sööma! Mulle tundub, et ka linnapea on inimene, et on saanud siin lipsukaelast ära ja isiklikult tulnud siia grillima. Ja lipsu asemel on nüüd vägev põll ja tõesti me oleme siin võistlemas. Tegelikult minu jaoks on see teine kord juba, et 2017 üritasime ka ja see olime esimese 20 seast, nii et loodame, et see aasta läheb paremini. Kuidas sulle tundub, et teine päev on käimas, et kas on korda läinud üritus? Ma arvan, et kindlasti on korda läinud, et iga aasta on minu meelest järjest parem. Ilmaga on ka vedanud, nii nagu eelmine aasta oli, ka see aasta oli super ilm ja päike paistab. Kuigi jah, vahepeal on liiga palav ja vahepeal tuleb ka äikest, aga see ongi selline veidi jahutav ja näha neid inimesi, kes siin nii linnakodanike kui külalisi, et väga palju on mul oma tuttavadki siin Võrumaalt ja Tartumaalt. Kes on Tallinnas siia tulnud ja naudivad seda melu ja seda toitu kiidavad igatahes, et kindlasti tahavad tagasi tulla ja mul on hea meel neile öelda, et 20. kord on jälle Pärnus, et tulge järgmine aasta jälle. No meie kohtume siin täna eriolukorras tingitud hädaolukorras, sellepärast, et 2020 Grillfesti Pärnus ei toimu. Küll aga Pärnusse sõitmiseks on siiski alati põhjust, on mul õigus. No Pärnusse on alati põhjust tulla ja iseenesest jah, ärevad ajad on väga palju häid plaane keeranud pea peale, aga sellest hoolimata on kõik ürituste korraldajad äärmiselt tublid ja
tahavad ka sellel suvel Pärnus pakkuda erinevaid naudinguid, toidunaudinguid, ilusat ilma ja Pärnu on selles mõttes kõigil avatud ja ootab ja võimalusi, kuidas siin aega veeta, on tõesti palju ja erinevaid. Ole hea kirjelda, milline üks korralik grillipraad sinu meelest välja näeb? Mida see sisaldama peab? No kindlasti suur tükk liha, see võib olla ka kondiga liha ja väga hea kaste sinna kõrvale. Kõik muu on juba selline maitseküsimus, et kas mingit rohelist, aga kindlasti liha ja hea kaste, see on hea grilli saladus. No nii, aga lähme vaatame, kas Pärnul on pakkuda linnapea maitsele sobivaid roogasid. Kruuse restoran Pärnus asub kesklinnas, Kuninga tänava 36. Sissepääs on hommiku tänaval, et Kuninga tänava poolt on keeruline seda ust leida. Ja täna me grillisime seal ja šašlõkki. Ja see kruusepära nimi on Tsvadi. See on ka meil menüüs. Paljud road ongi meil menüüs täpselt kruuse nimede järgi. Peakokk ütles, nii on. Vastu vaidlemist ei salli. Ja nii me panimegi kirja. Meie peakokk tuli Gruusiast. Ja on siia maani siin olnud, see oli siis aastal 2011 märtsis, kui me ta kutsusime siia. Kuna me tõime Pärnusse pisut kruuset, siis ei peagi enam kruuses sõitma, vaid saate ise kohale tulla Pärnusse. Villa Vesetis, Pärnu rannarajooni kõige ilusama terassiga restoranis. Ja meie selle suve hitroog on Liivimaa lihaveise grillitud flank steak koos türgi jubadega ja värske kartuliga. Samuti on selle juures saatjaks pipkakaste. Samuti on meil täiesti uus menüü. Sealt leiab iga üks enda maitsele midagi. Tulege kindlasti proovima. Oleme hetkel Pärnus ja Tallinnas, Hospitali tänavas Passion Cafes. Meie hubases kohvikus on siis võimalik istuda rautida toite sees ja samuti on ka päikeseküllane väliterass. Selle aasta hitiks on anguspihviga grillburger ja teatavasti on burger tänavatoit, mida siis süüakse käe vahel, ehk siis priikartulitega, aga kuna elu on edasi läinud, siis on meil variant ka ainult toorsalatiga, ehk et siis inimene saab ise valida, kas ta sööb seda burgerit koos friikartulitega või värske salatiga. Need inimesed, kes ei ole tänavatoidu austajad, leiavad meie pikast menüüst ka väga palju salateid, maitsvaid suppe ja ka loomulikult praade. Olete tere tulnud! Restoran Pipparmint asub Pärnus rannarajoonis, väikesel kõrvaltänaval Pappi tänav 13. Pakume teile taimetoitlaste suvelemmikud portobello seent, herme püreega ja mango kaste.
Meil on uus suvemenüü, seal jagub toitu mitte ainult taimetoitlastele, vaid kõigile, seega tulge sööma. Oleme tulnud täna restorani Noot, kus on meil siis uus suvine menüü. Kõik toorained tulevad, enamus toorained tulevad siis grilli pealt otse kuumadelt süttelt. Mina valmistasin täna siis traditsioonilise Hasselbacki kartuli. Peale panin värsket tilli, kõrvale siis suur põrsa tomahawk, mis on viski marinaadis, viski maguse viski kleisiga ja kõrvale mõnuselt suvine värske salat, kus on siis ise valmistatud roheline õli, kirstomatid, natukene granaatõuna seemneid ja kõrvale on kastmeks siis Noodi köögis valmistatud seene trüffli ketchup. Oleme Pärnus Pum Pum Pubis. Tegemist on 90. stiilis pubiga. Nädalavahetuseti on meil siin ka live-esinejad. Üleüldiselt maitsid on meil seinast seina. On ka kergemad salatid, seesari salat, lihasalat ja nii edasi. Või siis ka suuremad praed on meil. Kaladest on lõhe, on koha, on seasnitsel. Või siis firma praad näiteks, mis on praegu kõige paremini minu kaup, mis koosneb siis seasisefileest. Mille peal on juustu küüslaugu kate, sinna kõrvale käib ka veel salat, vastavalt kliendi soovile kaste, lisand. Tehtud on ta siis alguses grilli peal, pruunistame poolteist minutit umbes, seejärel paneme ahju, kuni tekib sinna mõnus sükkene kuldpruun kate peale. Ja ootame teid kõiki küll. Pärnu jahtklubi selle suve hit roog on barbecue ribi, mida me suitsetame selles samas ahjus siin koha peal ja selle juurde serveerime värske lecho ja steakhouse free kartulid. Igal hommikul tuleme tööle, paneme 9 suitsuahju tööle, maitsestame ribi köögis ära ja paneme suitsuahju. Küpseb seal kuni 2 tundi, saab madalan temperatuuril õrna suitsu, lepa suitsu. Ja siis võtame välja ja ennem kliendile serveerimist järel küpsetame ta ja moppime balsamico ja barbecue kasmega üle. Teab siuke mõnus läikiv. Ja see on raudselt selle suve hit roog. Kindlasti tulge sööma. Selle aastal küll grillfest ei toimu, aga nagu te mu selja taga näete, siis Auris Rätsep ei anna alla. Kohtume järgmisel aastal 2021 20. grillfestil. Kõike kaunist! No kus sa nüüd lähed, Auris?